Thungetna hong phawk vo, hih a khutte khawng. Hih a khutte khawng mate lawm, nidang ciangah i tetti pan nading hi lawm, hih danah kawi hi na. Pasian in sep theih loh nei kei ei mate lawm. Hih video kong zaihna zong nidang ciangin ah khuakhual damna hong ngah ciangin ah tetti ka pan nop mana kong zaih hi ei. Oi, a khe khawng hih dana hih ci kawi gawp vek maw. Hih a khut khawng hih a. Hi na, nidang ciangin ah khuakhua Pasian thugen leitung kimvel a pai ciangin ah, ka tetti pan nading hi. Hih a nungzang guh pen. Hih a, hih a maw, hih ci kawi kul kei ve, hih a, hih a lamah. Hih ci pai, hih ci gawp hi. Mihingte in bangmah hih thei kei mah leh na khempeuh leitung vantung na khempeuh a piangsak a bawlpa Pasian om hi. Tua kong lah nop mana hih a, hih a kha guh khawng hih lamah khawng a lawt khia to gawp vek maw. Hi na thungetna Pasian in hong damsak ding hi cih tua lamen hi. Topa biak Pasian kiangah thu hong na ngetsak uh. Tua ka deih man hi.